Konstrusaun sala de aula iha Eskola Sekundáriu Jerál Públiku 5 de Maio, daudaun ne'e atinje ona 45%. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál Públiku 5 de Maio, Adelino Nicolau Hornai, afirma, loloos konstrusaun sala de aula ba eskola ne'e remata ona iha tinan 2022, maibé tanba konstrusaun hahú tarde, entaun to'o agora ladauk hotu. Nia espera, konstrusaun sala de aula ne'e bele hotu lalais tanba daudaun ne'e sira presiza tebes sala de aula tanba estudante aumenta barak. Momentu ha'u rekomenda governu anteriór, ne'e ida diretór infraestrutura, ne'e ha'u rekomenda ba sira tanba tenke lalais tanba ami presiza. Tanba ami eskola ne'e, kada tinan-tinan ami ezame ne'e, ezame ba Paiol, ba SMEA, ezame nasionál. Foin daudauk ami bá iha Server de Melo tan. Tanba númeru boot, entaun sala la to'o, entaun ami tenke, se umanidade lain ne'e, se bá fali SMEA, atau bá Paiol, atau bá, sorry. Ne'e mak rekomenda liu, tenke hotu lalais para eskola ne'e, tenke ezame, tenke ne'e, hotu ne'e. Portantu, totál orsamentu ba konstrusaun sala de aula iha Eskola Sekundáriu Jerál Públiku 5 de Maio ne'e hamutuk dolar 355.629 sentavus 46. No kompañia Maluk Unipessoal LDA mak responsavel ba projetu konstrusaun sala de aula Eskola Sekundáriu Jerál Públiku 5 de Maio ne'e. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.